Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yardahu, wa ashhadu an la ilaha illallah iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katsira. Hadirin kaum muslimin dan muslimat jamaah salat Isya yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan malam hari ini kita telah memasuki malam yang ke-14 bulan Ramadan 1444 Hijriah. Sudah hampir pertengahan dari perjalanan kita dan tidak akan terasa Ramadan ini akan meninggalkan kita. Oleh karena itu, di saat-saat seperti inilah patut untuk kita banyak-banyak dan bersemangat serta bersungguh-sungguh untuk menggunakan waktu-waktu kita dengan banyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, melakukan amalan-amalan kebaikan. Semoga tatkala kita keluar dari bulan suci Ramadan ini termasuk orang-orang yang diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, jamaah salat tarawih yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bulan suci Ramadan adalah merupakan suatu bulan yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kitab suci Al-Qur'an di dalamnya. Oleh karena itu, bulan Ramadan juga dikatakan sebagai bulannya Al-Qur'an. Maka dari situ juga sepatutnya bagi kita untuk banyak-banyak berquran, baik itu dari sisi membacanya, memahaminya, mentadabburi ayat-ayat Quran, dan terlebih lagi mengamalkan kandungan dari Al-Quran itu di dalam kehidupan kita. Dan Al-Quran serta orang-orang yang senantiasa berquran itu memiliki keutamaan dan keistimewaan yang Nabi kita alaihi salatu wassalam telah menjelaskan untuk memberikan motivasi dan dorongan kepada kita agar banyak-banyak memperhatikan Al-Quran di dalam kehidupan kita. Di antara dari keutamaan Al-Quran yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu di dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari dari sahabat Amirul Mukminin Utsman bin Affan radhiyallahu taala anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Orang yang terbaiknya dari kalian adalah orang yang mempelajari Al-Quran dan yang mengajarkan Al-Quran. Di dalam hadis ini Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelaskan tentang kriteria umat yang terbaik. Bahasanya kriteria umat yang terbaik itu apabila dia mengumpulkan dua sifat utama. Yang pertama adalah ta'allamal Qur'an, mempelajari Al-Quran. Dan yang kedua, allamal Qur'an, mengajarkan Al-Quran. Siapa saja yang masuk di dalam lingkup mempelajari dan juga mengajarkan Al-Quran tersebut, maka dia telah masuk dalam bagian umat yang terbaik, manusia yang terbaik. Dan
yang masuk dalam perkara mempelajari dan mengajarkan Al-Quran itu di dalamnya terkandung dua hal. Di dalamnya terkandung dua hal. Yang pertama, mempelajari dan mengajarkan bacaan Al-Quran yang baik dan benar. Dan yang kedua, mempelajari dan mengajarkan makna, kandungan, penafsiran, arah dari ayat-ayat Al-Quran. Ayat yang pertama adalah mempelajari bacaan Al-Quran yang baik dan benar, yaitu yang disebut dengan ilmu tajwid, memperbagus bacaan Al-Qurannya. Bagaimana dia posisikan dari setiap huruf-hurufnya, lafaz-lafaz dari bacaan ayat Al-Quran itu sesuai dengan pada tempatnya, tempat keluarnya hurufnya, sifat-sifat hurufnya, kemudian panjang pendeknya, dengung atau tidaknya. Ini masuk di dalam kategori mempelajari atau mengajarkan dari sisi bacaan Al-Quran yang baik dan benar. Dan yang kedua adalah mempelajari dan mengajarkan dari sisi makna, kandungan yang terdapat di dalam ayat-ayat Al-Quran itu. Apa yang ditunjukkan, apa yang diperintahkan, atau apa larangan yang ada padanya. Misalnya saja kita tadi membaca surah Al-Hasyr. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun." Satu contoh ayat ini, kita patut untuk mempelajari dari sisi maknanya apa. Ternyata ayat itu mengandung panggilan iman. Wahai orang-orang yang beriman. Di sini Allah Subhanahu wa taala mengingatkan tentang nikmat keimanan. Setelah Allah ingatkan nikmat keimanan, maka Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tuntutan, apa keharusan dari keimanan itu. Di antara keharusannya yang Allah sebutkan adalah ittaqullaha, bertakwalah kalian kepada Allah. Di sini seseorang apa? Seseorang diperintah bagaimana terus menambah ketakwaannya. Dia sudah memiliki takwa, sudah di atas keimanan, ada takwa pada dirinya, tapi terus dituntut untuk terus menambah keimanan itu. Kemudian wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Ternyata tuntutan yang kedua dari panggilan iman di sini adalah, dan hendaknya setiap jiwa memperhatikan apa yang dia persiapkan untuk hari esok, yakni hari setelah kematian. Apa yang kita harus persiapkan? Perbekalan yang terbaik yang bisa membawa kepada kebahagiaan dan kebaikan. Tentu saja amalan-amalan saleh. Di sini apa? Di sini mempelajari tentang makna, kandungannya, arahannya, tuntutan dari ayat itu apa. Siapa saja yang mampu untuk meraih yang namanya mempelajari atau mengajarkan Al-Quran itu dari sisi lafadznya dan dari sisi maknanya, maka dia sudah termasuk orang-orang yang terbaik di umat ini. Kemudian di antara keutamaan Al-Quran ditinjau dari orang-orang yang senantiasa mewujudkan nilai-nilai Quran tersebut di dalam kehidupannya, disebutkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Imam Muslim dari sahabat Abu Umamah Al-Bahili radhiyallahu ta'ala anhu, kata Nabi alaihi salatu wassalam, "Iqra'ul Qur'ana
fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi. Kata Nabi alaihi wasallam, bacalah Al-Quran, karena sesungguhnya Al-Quran itu akan datang pada hari kiamat memberikan syafaat kepada para sahabatnya. Di sini perintah dari Nabi alaihissalam untuk kita semua, yaitu agar senantiasa membaca Al-Quran di dalam kehidupan ini, dan sekaligus menjadikan Al-Quran itu sebagai sahabat kita, yakni sebagai pedoman di dalam kehidupan kita. Senantiasa kita berquran, mewujudkan nilai-nilai Quran di mana dan kapanpun juga kita berada, sehingga kita bisa dikategorikan sebagai ahlinya Quran atau sahabatnya Al-Quran. Siapa saja yang menjadikan Al-Quran di dalam kehidupannya sebagai pedoman, petunjuk bagi dia, maka Al-Quran ini akan datang dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan syafaat kepada mereka. Demikian pula di dalam hadis yang disebutkan, diriwayatkan oleh Al-Imam Ahmad dan disahihkan oleh Syekh Al-Albani dari sahabat Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu taala anhuma, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "As-siyamu wal Qur'anu yashfa'ani lil abdi yaumal qiyamah. Yaqulu siyam ay rabbi mana'atuhu at-ta'ama wasyaraba bin nahar fasyafi'ni fihi. Wa yaqulu al-Qur'an mana'atuhu an-nauma bil laili fasyafi'ni fihi. Qala fayashfa'ani lah." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan pula di dalam hadis Imam Ahmad ini, kata Nabi alaihi wasallam, puasa dan Al-Quran akan memberikan syafaat kepada seorang hamba pada hari kiamat. Maka berkatalah puasa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wahai Tuhanku, saya telah menghalangi dia untuk makan dan minum." Dalam riwayat yang lain, bisyahwat, yaitu menghalangi dia dari syahwat, menunaikan syahwatnya di siang hari. Fasyafi'ni fihi, maka berikanlah izin kepadaku untuk memberi syafaat kepadanya. Kemudian juga berkata Al-Quran, "Saya telah menghalangi dia untuk tidur di malam hari, maka berikanlah izin kepadaku untuk memberikan syafaat kepadanya." Maka keduanya pun memberikan syafaat kepada hamba tersebut, yakni Al-Quran dan juga puasa itu memberikan syafaat kepada hamba yang senantiasa berquran dan senantiasa berpuasa ketika hidup di permukaan bumi ini. Dan di saat ini kita berada di dalam bulan puasa dan juga kita berada di bulannya Al-Quran, maka hendaklah bagi kita untuk senantiasa mengamalkan hadis ini, yaitu dengan banyak-banyak membaca Al-Quran dan mengaplikasikan Al-Quran, mewujudkan, mengamalkan Al-Quran tersebut, dan juga berpuasa. Namun bukan berarti seseorang berquran itu hanya di bulan suci Ramadan. Demikian pula bukan berarti seseorang itu berpuasa hanya di bulan suci Ramadan. Akan tetapi hendaknya Al-Quran itu menjadi pedoman bagi dia sampai kematian pun datang menyebutnya. Dan demikian pula hendaknya puasa itu menjadi suatu amalan yang patut untuk dia senantiasa lakukan di setiap bulannya, walaupun bulan Ramadan adalah bulan diwajibkannya puasa, dan di bulan-bulan lain itu adalah disunahkan untuk menegakkan ibadah puasa. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan izin kepada puasa dan juga kepada amalan Quran kita nanti pada hari kiamat untuk kita dapatkan syafaatnya. Kemudian yang berikutnya dari keutamaan Al-Quran,
yaitu disebutkan di dalam hadis riwayat Imam Ahmad, Imam At-Tirmidzi dan selainnya dari sahabat Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu taala anhuma pula, yaitu dari Rasulullah SAW bersabda menjelaskan tentang kedudukan seorang muslim di dalam surga terkait dengan Al-Qur'annya. Jadi dia sudah memiliki nikmat, mendapatkan nikmat berupa surga, namun di antara sebab untuk mendapatkan ketinggian derajat dia di dalam surga adalah bacaan Al-Qur'annya. Oleh karena itu kata Nabi SAW, Iqra wartaki warattil kama kunta turatu fid dari dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Kata Nabi SAW akan dikatakan ya kepada orang yang beriman nanti dalam surga, Iqra, bacalah Al-Quran. Jadi suruh baca dari Al-Quran yang kita senantiasa baca di muka bumi ini. Kemudian wartaki, seraya naik. Jadi tatkala membaca itu terus naik ke tingkatan derajat selanjutnya dari derajat surga, tingkatan surga. Waratil, dan tartilkan bacaanmu, yakni baca sesuai kaidah tajwid yang baik dan benar. Fa inna manzilataka, karena sesungguhnya tempatmu atau kedudukanmu inda akhiri, itu berada di akhir ayat yang engkau baca. Jadi di sini keutamaan orang yang senantiasa membaca dan menghafalkan Al-Quran ketika hidup di permukaan bumi ini. Iya, selama dia terus membaca Al-Quran itu, maka dia akan terus naik ke tingkatan surga yang berikutnya. Jadi salah satu faktor yang bisa menjadikan derajat seseorang dalam surga itu ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah dari bacaan Al-Qur'annya, dari hafalannya. Tentu saja Al-Qur'an itu menjadi pedoman di dalam kehidupannya, dia wujudkan, dia aplikasikan, dia amalkan. Dan ini yang paling utama, yaitu bagaimana kita senantiasa mengamalkan Al-Quran itu di mana dan kapanpun juga, sampai kematian pun datang menjemput kita. Hadirin kaum muslimin dan muslimat jamaah salat tarawih yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah SWT, ini beberapa hadis yang bisa kami sampaikan di saat ini karena berkaitan juga dengan waktu yang terbatas berkaitan dengan ceramah tarawih. Jadi untuk ceramah kita di malam ini kita cukupkan sampai di sini. Semoga apa yang kita dengarkan bisa bermanfaat dan bisa kita amalkan di dalam kehidupan kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa menerima amalan-amalan kebaikan kita dan menjadikan kita orang-orang yang berfastabiqul khairat, berlomba-lomba di dalam kebaikan. Wallahu ta'ala bisawab. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahu sufufakum, saf diluruskan dan dirapatkan. Allahu Akbar.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتقون أفلا تتفكرون وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Widir. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.